Hola a todos, bienvenidos a un nuevo short donde exploraremos el fascinante mundo de la mitología griega. Hoy hablaremos del rey de los dioses, el poderoso Zeus. Zeus es el dios supremo del Olimpo, conocido como el padre de los dioses y los hombres. Su dominio es el cielo y el trueno, y su arma más temible es el rayo. Es famoso por su fuerza, su liderazgo y, por supuesto, por sus numerosas aventuras amorosas, tanto con diosas como con mortales, de las que nacieron muchos héroes y semidioses. Entre sus símbolos más reconocibles están el águila, su fiel mensajera, y el roble, su árbol sagrado. A menudo se le representa como un hombre maduro, barbudo y majestuoso, irradiando poder y autoridad. Zeus no solo era el encargado de mantener el orden en el cosmos, sino que también era un dios de la justicia y la hospitalidad. Sin duda, una figura central y compleja de la mitología griega. Permaneced atentos para descubrir al siguiente dios.